ที่ยวไหนไปเที่ยวไหนไปเขาเจ้าฮะไปไหนเขาเจ้าเขาเจ้า6 กิโลเมตร6 กิโลโน้ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคสวัสดีครับข่าวบอกSo today we will go to the Haad Suan zone Pradipat. A very nice long beach, especially beloved from the Thai people. They like it to go there from Bangkok. They come big families on a pickup or with a lot tour with a minibus. Stay there for 1-2 nights in a bungalow. Okay, we go there. Let's have a look how it's look out. Follow me. Pass now the railway track. This will be the double track for Bangkok, the new railway station, to Hua Hin, further to Suan, and finally to Singapore. Say no people in Hua Hin at the beach.
วันนี้ขายดีใช่ไหมตังเล่นได้ไหมได้หมดแล้วครับขอให้เป็นตังค์อย่างเดียวละกำลังไปทอดสดอยู่เลยนะโอ้ยมีอะไรมาเที่ยวกันเนี่ยมาไกลไหมเนี่ยมาที่ไหนฮะอันนี้เท่าไหร่ครับฮะเท่าไหร่ครับอ๋อ100อ่ะ100อ่ะโอเคนี่อร่อยมากครับมากนะ100 baht 100 baht 3 pieces you see 100 บาท squid white squid ฮะโอเควันนี้ขายดีฮะขอบคุณมากครับทำอะไรอ่ะโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับไปเที่ยวไหนอ่ะไปเที่ยวไหนอ่ะไปเขาเจ้าฮะไปไหนอ่ะครับครับ There's also a restaurant here, you see, but almost no people, because they eat all at the beach. I think it's more nice to eat at the beach than to see it here now. สวัสดีครับกินดื่มเบียร์ด้วยฮะอร่อยไหมเบียร์อร่อยอาหารไม่อร่อยชอบดีครับ